Całunem śniegu przysypany biały park, w szarą ciszę pogrążył się cały. I z jakichś głuchych tęsknot się spowiada. Drzew nagich długa ciemna kolumnada wije się sennie, i w dali gdzieś ginie. Wije się cicho. Po białej równinie i biegną ławki, aleją szeregiem, samotne, puste, ubielone śniegiem. Nic nie zostało z naszej złotej wiosny, gdy nas upajał pierwszy szał miłosny, gdyśmy uściskiem zaręczeni sami. Mówili z sobą jeno całunkami i razem duszę mieli tylko jedną i w jasne szczęścia lecieli bezedno, a ponad nami lipa rozgwarzona, błogosławiące wznosiła ramiona. Tu była szczęścia świątynia, pamiętasz? A dzisiaj? Mój cichy, biały cmentarz. Pod miękkim śniegiem, jak zważone róże, lub jak jaskółki, co zamarzły w chmurze, śpią pocałunki nasze mrozem ścięte, a w nagich drzewach sny nasze zaklęte w szarepnie drzemią wśród cichej żałoby. Choć nie ma krzyżów, wszędzie białe groby. Gdyby pył śniegu gdzieś z gałęzi szczytnej stoczył się i dźwięk srebrny, nieuchwytny, budząc potrącił drugi w swej pogoni, wnet park z tustrunną gęźbą się rozdzwoni, szeptem słów miękkich, Pocałunków echem i ty przybiegniesz, i z srebrzystym śmiechem ramiona białe rzucisz mi na szyję. Zagważą drzewa, park cały ożyje, lecz w koło cisza, taka jak w kaplicy gdzie leży zmarły w mroku tajemnicy, gdzie mówić głośno nie wolno przytrunie. Strach mi, że gdy wstecz spojrzę, na całunie śnieżnym zobaczę twoje białe zwłoki, a w bladej twarzy cień smutku głęboki. Z tą łzą rozstania skrzepu skamieniałą nie śmiałem wstecz patrzeć. Tak cicho, tak biało.